Oke, selamat berjumpa kembali bersama Nompit. Nah, kembali lagi kita berada di Tongkonan Matallo Kalolu dalam acara Manta'da. Adalah rangkaian acara mangrara atau syukuran rumah adat Tongkonan. Hari ini adalah hari pertama yang namanya tongkonannya Nek Samperomon sola Nek Sampeliling. Iya. Tongkonannya Nek Samperomon sola Nek Indo Sampeliling, ya. Oke, lanjut kita saksikan bagaimana ritualnya. Nah, di sini ada dapur untuk melaksanakan ritual. Oke, wah. Apa suara tembe? Atau apa deh? Mata'da. Mata'da anu to dolo. Nene' ta te la di anu dolo. Iya. La umpinteki kamasakkian, la umpinteki ya rezeki lako nene' to dolota. Ya mate la, oh, susi to. Minta doa-doa kepada yang mendahului kita, roh. Begitu. Iya. Nah, passakke-sakke ki tu mintu' bati'na apa mai to? Bati'na na bengki dalle batu ini. Susi to. Ya mato dikua mata'da, makatupa'. Menomba-nomba ki lako nene' to dolo tu. Nah, jadi ini katanya kita memberi makan kepada leluhur. Leluhur kita ya. Kita. Weh, jago mati mau, weh. Ada ketupat. Larang mau, weh, garaga. Salam soal Saron, oke. Fania Fatima. Garaga duka mi. Apa ini kayak, NTT itu pun lempa duku kan nabi ya. Iti komi, inde te komi indo'ku. Oh, nabu akeam ku di benna nina. Oh, manarang. Oh, na. Tari na mana surat tangan ada. Oh. Bonde, mana ko mangeta ma. Bonde. Pak Tadi ya te, Pak Tadi. Iya. Iya. Di pallang adu kan do do do. Mangaru yang dore na te mangasena ya ru itu. Iya. Bisa ko kakka. Bisa ko garaga tupa'. Ele ka. Pak Tadi itu. Ya, jadi ini bermaksud untuk memberi makan kepada leluhur. Ya. Itu dulu. Dan besok adalah Matarampak. Karena tongkonan ini sudah, ya, Kristen, le. Ya, ya, jadi betul. Besok adalah ada kan dia ibadah kepada pemberkatan. Tuhan. Ya, pemberkatan. Jadi hari ini, ya, kepada leluhur dan leluhur, besok, ya, pemberkatan. Iya, besok. Nah, itu besok. Gereja. Ya. Iya, iya, iya. Kemudian lusa adalah puncaknya. Ya, lusa puncaknya, sarapan, ya, itu namanya ma'bubung. Oh, ya, sudah, sudah, sudah. Ma'bubung. Ya, masih atau nasi atau sama tambahan, tapi yang bahasa ini sama apa-apa direken tu mai. Sama tau buda miki. Ya, ya, sama apa-apa. Iya. Di sini kita ma'bubung oleh. Yo, nanti tanggal 8 kena anu dipalangan ni tu bubung atau tu banua. Saba', ya. Ya, begitu. Terima kasih informasi dari Ambe. Ya, oke. Nenek Seron. Nenek Seron. Oke. Oh, dipasitammu duka dos to. Oh. Oh, paulai mi raka to anna. Ayo. Ya. Mai ora kami ri itu dia. Oh, na iya te raka dipaulai, ye. Ya, cocok mo to. Cocok. La ma'pasule na mira rokko. La ma'pasule mira rekke. Oh, na iya te dia anu mesti. Na, dia. Nala mo, iya, nala. Atumba ri kapua. Ada beras merah. Beras merah. Ada beras hitam. Ada beras putih. Manarang tu Bapak Ayotan, Manarang. Ini beras hitam. Acara apa ini? Ini acara ma'ta'da. Ini rangkaian acara dari syukuran rumah tongkonan, rumah adat. Ya. Tongkonannya Nek Samperomon sola Indo' Kuri. Syukuri. Nah, selesainya dibangun. Ya. Jadi, barulah tahun 1995. 95 di tahun selesai dibangun. 1995. Ya, barulah hari ini baru syukuri. Ini dia. Ya. Baru berkumpul kita namanya to ma'rapu untuk menyelesaikan adatnya ini. Gitu. Nah, jadi maka masakan-masakan ini akan diberikan kepada leluhur kita yang sudah mendahului. Semua nenek-nenek yang berasal dari tongkonan ini. Nah. Di hadapan ada pisang. Ada pisang, ada kalosi. Kira pisang, kalosi pulena. Nah. Iya. Nah, Pong Barak lagi sementara masak nasi. Umbai ko nasi ke nasi na bara' ri. Oh, bara' di nasi deh. Iya. Kira di bisa. Dong ke ko maboa-boa lain nasi. Boa-boa dinasu. Oh, memasak beras. Bara' dinasu, nda diboa-boa. Tarik gua memasak nasi. Itu salah, salah. Salah, wah. Sanga pasti gua te salah dikit, salah dikit, kue memasak nasi. Di kue memasak beras. Inda pai la nasu boa-boa. Baik. Lagi cooking rice bisa le. Cooking rice. Aku, iya, bahasa apa to? Koka. Bahasa Latin. Iya. Yang penting ada perlu dibasi-basi waktu tem. Ada yang sudah belum. Ata apa? Kulit tanda ya. Kali ke alang. Ya, kita beralih ke lumbung, guys. Ya. Oke. Ya, mudah-mudahan. Ya. Ya. Patamai pi bui te. Patamai pi bui la tine rame. Iya, iya. Oke, di sini. Pak Mariadi lagi membuat. Perlu ribelundak. Di to na marame-rame to. Pende titik sudut. Pende to, so. Pende to. Ya. Jadi beras direndam, bara' apa to? Pulu'. Nah, bara' pulu'. Bara' pulu' nasang. Bara' pulu'. Iya, bara' pulu' kombong. Oh, pulu' kombong. Kombong nasang. Bara' asli sang kombong le. Iya. Iko mo pori won. Pori mo ko. Dipatudu pa minta dolo. La kusanga tu amako. Mui matua kita kawin tu orang kira lai. Oh, makaalak ke te pori. Oh, salah ya tu. Makan te. Anu ri domai te, ditutu ri domai te. Apa? Umbara ke kono kua. Dianu pi dolo na mana dipasikande, baga. Reke mi tamangkan. Pasusi ri to, oh, male tama buite. Baga-baga ya. Sama tu tuanna, sama. Sama kepakanna. Tamangkan na tu pisi. Oh, pasi anu ditutu dong na mana. Ditutu do to, oh, dianu rokko to na di. Oke, guys. Saya bagian minum lagi. Wah, ada pula penggulung di sini, guys. Wah. Apa parat? Apa, apa sana? Dia mamatai. Susi kate to. Iya te. Sebab lagi kate bang, aku mah ya to lagi ba. Pokoknya, oh, umanya. Ma. Yo, padundu bang apa? Oh, tak makan tak kumulan te, Nenek. Makan tak kumulan te. Oh. Mana na rangi lah. Mana na? Ini bergabung zaman zaman itu. Ilo-ilo itu tuh. Oh, yang lebih bawa kabur tuh. Segi. Iyo. Makaburu yang lebih bawa. Oh. Melo tuang. Oke, ilu ke? Ya, ilu. Ang, oke, ilu di. Molang, oke, do. Ilu. Lamitos duka ri dolo tu mane. Oke, bagaimana? Oh, ya, ya to tallu do, misa kelompok to. Kelompok, ditandai, kelompok, misa kelompok to. Oh, yang kena te to. Disanga de Lasto to, kelompok na to. Itu aman. Ya, dah lah. Tidak ada apa-apa. Tak pernah menonton Simanto lante. Iya. Kelompok Tatto, lo. Sama apa beda? Sumanto. Oke. Nah, ilo lituak. Nah, minum ballo dulu. Nah. Cari to suke di ripa marna. Sialan pataan le. Lete to suke na ya di kita mau toko ya apa itu? Tahu apa putira Iwan potong. Jalan duka to di Tangerang. Oke. Mantap tuh. Di kampung kirimkan, di rantau orang. Oke, Niko Palese, wah. Lumayan. Harus mampir. Jangan kebanyakan minum ballo, ya. Selagi masih bisa turun, minum ballo. Iya, tau pernah dia tapi minum tiada dia. Tae opa. Oh. Oke, nih. Nah. Iya. Oke. Ilo litu apa, Ronald? Ini tadi sesuai bodi. Om Pit, kenapa ini tidak jadi-jadi ya? Tidak aku tahu. Oh, iyo. Masa lo opo ini, Om Pit? Bagaimana caranya itu, eh? Tidak aku tahu kodong ini. Aduh. Mana itu jagonya itu? Ini saya, Om Pit, tinggal ditarik-tarik katanya ini. Kecil loh. Renan, minta itu, Renan. Menara siapa? Oke, karenge. Apa tu dia itu karenge? Na, ya, mungkin negara kita yang katupa' mo, eh. Oke. Oh, diarru'i dolo le? Iya. Diarru'i dolo. Kuasa itu kurin. Pede' kapot banu' na, pede' kapot dadinna. Oh, iya na kapot banu'na. Iya, kapot duka dadinna. Ya, kapot duka dadinna. Iya. Oke, mantap. Natar. Ini lagi membersihkan sere' nakko. Ya, itu sudah. Ya, dipisahkan dari batangnya. Ya, dipuru dengan batangnya. Kita puru. Khusus deh. Begitu. Baka ditanan te? Dia dari Batualu. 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 Oh, iya. Ada tiga karung. Malompo duka tu. Kalau nak kolak, ya. Ada memang yang perkebunan nanti. Oh, dia perkebunan lah. Iya, pasti ada perkebunannya ini, langsung dipupuk juga. Pira dibeli tu sekarung tu? Tidak dibeli. Oh, tidak dibeli? Keluarga yang bawa. Yang penting dia ambil sendiri. Ambil sendiri. Kebun sendiri. Kebun sendiri. Ya. Nah, mantap jelas. Ya. Ini kelantungan yang terakhir dari Empati waktu Somba 2021. Oh iya, waktu Mama Serli, Nenek Seron. Lagi hadir. Om Pit hadir. Oke. Oma Trince. Halo. Kita kerja bulu nangko ini, Om Pit. Oke. Kita lagi kerja persiapan ini, Om Pit. Persiapan nanti sore, besok. Ya, mau dipio sama Lunak lihat. Iya, dipio dengan Lunak. Di sana Pak Piong di Pasirogu dengan Bambu Toraja. Toraja, Lunak. Masakan bambu. Ada Mama Paul. Tongkonan apa namanya ini? Tongkonan Matallo Kalolu. Kalolu Matallo. Tempat keluarga Pak Reni. Ada namanya tongkonan apa? Yang tongkonan tempat di keluarga Pak Reni. Oh, kalau Pak Reni, Pak Reni di atas Kalolu. Tongkonan Kalolu. Ini. Matallo Kalolu ya, teh. Ya, todo, apa sang todo, anu? Kalolu do. Ini Matallo Kalolu. Iya, Matallo Kalolu tena. Kalolu todo. Dori Kalolu. Matallo Kalolu. Matallo. Ya. Nah, timur, le. Iya. Kalolu timur. Itu lampa. Iya. Bukan di atas. Iya. Oke, Pombara. Apa warna sibuk-sibuk pasti kotor romo to, le. Le. Apa? Labo. Pombara. Tare ne pori tu katupa. Iyo. Iyo. Belum kali di pori. Iyo. Patallo. Iya, na patallo buto tenong si kepondang ni. Kita ada kerajaan yang le. Iya. Kembar kita labo mendapat. Anu kita sampai pandu kita sampai ya. Kami tanda raka bulanan. Ada Pombara jagoan kato. Iyo. Jagona Kastor. Oh, ada bewa tu tegeri kila. Bara ku betayo. Oh. Apa kita dapat ada bara? Oh, oke, tete. Sedikit sih. Berbara. Tidak banyak. Tara kila. Tawar kami kala ke sono mi oinda. Tawar mi kala ke sono mi oinda. Ya, Mira. Alam tu sisi. Nambah di pompa. Ini pun ada. Iya, iya. Ya te, kalando pinna melo. Udah mami pokada. Oh iya, bisa masak. Sekolah mami kayak kita nih, tai. Sekolah mami kita ban, anak tusuk ya. Patusuk. Khusus ya orang kau tusuk. Saga. komi pia. Tete, masa ana tosok na labang siap. Iyo, iya duka to. Berapa menit, Nan? Oh, iya, iya. Oke, bener, Pak, syuting, Pak, ya. Ya, oke, lagi bener, Mas. Nah, nah. Mbak, ya. Anu ri, aru iri nde tu nek tatang, garaga belunda. Dadu ini na ten, jamin na ten, dadu ini ten na. Oh, ada salam tu di otaknya. Ah, ta. Napa aku? Salam sama Mama Cici dan Mama Wawan. Oke. Atau ngema. Alfrida Rombe. Salam te nama. Jadi bang mini na te. Ba mana kuat te nantang. Dia ana di sana tawang patalo to terong tu mati misalnya kamu. Iyo. Oh, kita itu kamu itu tedong. Apa? Kita itu. Oh, taya nama te tu kita dong. Oh, ya nanu suste. Oh. Susu ya to. Iya. Susu ya susu. Oh. Ah, bisa mengasihan. Jadi bangka pite tu mana ma mati upa ile. Iya. Oke, jangan lupa besok ke petua. Baik. Nah, iyo. Kalau bau tidak ada orang, ya apa-apa, Bang. Oke, Samuel Barapadang, oke, mata ada itu, panggil roh, ya. Panggil roh. Oke, ada mi roh, mana saki mau dikate bosku. Madodong mamo, mengkalimu mamo le. Madi mamo tang tuangin le. Ndara tinde iyo. Ndara tinde. Anam berkato? Anam titi. Sampai anggota mo. Cara untuk memanggil roh leluhur. Ya, di sini semuanya. Nah, jadi aksesorisnya sudah dipersiapkan. Ini namanya alangan. Nah. Wah, kenapa mu ini? Wah, ada orang kamu. Tidur lo. Pakai nama tu kakak. Ah, tongan na, si tongan na. Lena. Oh, ibu aku te. Ini tadi tandai. Kenapa?